Kei te tino rāngona te reo o ngā manu korohī e īere mai ana i ngā waiata Kirihimete i tēnei wā o te tau. Ko te mahi nui a ngā manu waiata nei he pātōtō i ngā kuaha o te tī me te tā ki te tuku i ngā whakaaro pai o te Kirihimete mā roto mai o te reo waiata. Engari tērā tētahi kāhui manu waiata Māori nō Rotorua e whai ana i tētahi ara rerekē e tutuki ai i a rātou ngā tōmina o te Kirihimete. Tuatahi me kuhu i nga pueru tika. Hurry up Kare, we're ready to go. Tuarua me eke ki runga i te waka. Tuatoru me tae ki te kāinga tuatahi. Moe mai i te marie. Kua taunga kē ngā whenua o te ao ki tēnei momo mahi. Ināianei he mahi nā te Māori, mā te Māori. We wanna wish you a Merry Christmas We wanna wish you a Merry Christmas From the land of the long white cloud Kua toru tau te rōpū nei e whai ana i tēnei tikanga, ā, he māhora atu i ngā whakaaro pai te arotahi matua. Ka taea e mātou te rōpū ki te here i te wairua rikarika Harikoa hoki ki te whānui katoa. Ko te tūmanako, mā tā rātou whakatauira ake i tēnei momo mahi, ka whai mai ētahi atu. Kia taea e rātou ki te tuku atu i tēnei mea me kī te take o te whanaungatanga ki te iwi Māori. Kei te aronui hoki te hapori ki ā rātou mahi. E honohono ai rātou, e tūtakitaki ai rātou, e noho whānau ai rātou i runga i tēnei kaupapa. Koinā anō nā mahi o ō tātou whaea, ō tātou kuia, ka, kia pēnei nā, kia, kia torotoro atu ki nā, ki nā hoa mahi hei whakakoakoa. Moe mai i te marie. Ahakoa ngā tino uauatanga o te tau, mā te noho tahi, mā te waiata tahi, ka warewaretia aua taumahatanga katoa. Ka tino rongo i te wairua o te Kirihimete. Heather Gardner, Te Karere.